Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ача шкулта мӗн ҫиет? Шупашкар администрацийӗн пуҫарӑвӗпе ашшӗ-амӑшӗ пӗлӳ ҫуртне тӗрӗслевпе ҫитрӗ. Автобус тивсе илнӗ, телее пассажирсем пулман. 45 ҫул сцена ҫинче Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Василий Павлов паян хӑйӗн юбилейне паллӑ тӑвать. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра. Вӑл унта Раҫҫей Федерацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх тата строительство министрӗпе Михаил Меньпа тӗл пулнӑ. Вӗсем социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе явнӑ. Вӗсенчен пӗри – эконом-класлӑ ҫурт-йӗр тӑвасси. Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр программа пурнӑҫланни, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси. Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр программӑпа Чӑваш Енре 210 000 тӑваткал метр эконом-класлӑ хваттер хута яма палӑртнӑ. Пӗлтӗр нумай хваттерлӗ пӗр ҫурт хӑпартнӑ, унӑн лаптӑкӗ 7000 тӑваткал метр. Тепӗр тӑхӑр ҫурт тума пуҫланӑ. Тӗлпулу пирки ыранхи кӑларӑмра тӗплӗнрех. Шупашкар хули 550 тата чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул тултарнӑ тӗле тӗрлӗ мероприяти йӗркелеме палӑртнӑ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ хатӗрленӳ ӗҫӗсене сӳтсе яврӗ, плана улшӑнусем кӗртрӗ. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин указӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул тата республикӑн тӗп хули 550 ҫул тултарнӑ ятпа иртекен уявсене федераци календарӗнчи паллӑ кунсен шутне кӗртнӗ. Анчах экономика та финанс лару-тӑрӑвӗ ҫӑмӑл пулманнине шута илсе федераци бюджетӗнчен килекен укҫа-тенке чакарнӑ. Ҫавӑнпа та плана улшӑнусем кӗртме тивет. Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль, Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ, Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх пултарулӑхӗн Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивалӗ планра юлнӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗршыв шайӗнчи пулӑмсем кӗнӗ. Вӑл шутра Туслӑх кӗперӗ, Крым тата Чӑваш Ен халӑх пултарулӑхӗн фестивалӗ, Раҫҫей чӗри ача-пӑча фестивалӗ, Библиокараван форум. Унсӑр пуҫне культура объекчӗсене юсӗҫ, мӗншӗн тесен вӗсенчен чылайӑшӗ уяв лапамӗ пулӗ. Ытти федераци программисене кӗнӗ проектсенче улшӑнусем пулмӗҫ. Вӑл шутра онкодиспансерӑн хирурги корпусне ҫӗклесси, Шупашкарти Мускав кӗперӗ, филармоние ҫӗнетесси. Экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫуккине кура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мероприятисем ирттернӗ вӑхӑтра бюджет укҫи-тенкипе тухӑҫлӑ усӑ курмаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Политикӑпа экономика коммуникацийӗсен агентстви Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен черетлӗ рейтингне хатӗрленӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей кӗпӗрнаттӑрӗсен вӑйлӑ витӗм кӳрекен ушкӑнне кӗнӗ. Кӑрлач уйӑхӗренпе хӑй вырӑнне ҫирӗплетнӗ ҫеҫ вӑл. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Михаил Игнатьев ҫиччӗмӗш вырӑнта. Рейтинга ертсе пыракансем ҫавсемех юлнӑ, Мускав хулин мэрӗ Сергей Собянин, Чечня Республикин Пуҫлӑхӗ Рамзан Кадыров тата Тутар Республикин Президенчӗ Рустам Минниханов. Паян Раҫҫейре архив кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна 2005 ҫулта палӑртма пуҫланӑ. Архив службине вара пӗрремӗш Петӗр патша 1720 ҫултах пуҫарнӑ. Республикӑри электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗшӗн паян икӗ хут уяв. Йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитнине те паллӑ турӗҫ вӗсем. Куракансем валли уҫӑ алӑксен кунне ирттерчӗҫ. Кашниех кунта упранакан тупрапа паллашма пултарчӗ. Пӑхса киленмелли чӑн та ҫителӗклӗ. Фондра 10 066 фильм копийӗ упранать. Чӑвашла куҫарнӑ 120 кинофильм. Вӗсен йышӗнче Чӑвашкино киностуди хатӗрленӗ ӗҫсем те сыхланса юлнӑ. Хальхи ҫамрӑксене ҫӗршыв, киноӳнер историпе кӑсӑклантарас тӗллевпе «Пуласлӑх архивӗ» конкурс ирттернӗ. Унта Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисен, Хӗрлӗ Чутай, Красноармейски тата ытти район яш-кӗрӗмӗ хутшӑннӑ. Ма ҫак конкурса пулӑшрӗ ҫӗнтерме манӑн классный руководитель Лилия Владимировна. Ҫак конкурса мана питӗ интереслӗ кинон историйӗ, ҫавӑнпа эпир хутшӑнтӑмӑр ҫак конкурса. Архив ӗҫченӗсем професси уявӗ тӗлне мультимедиа кӑларӑмӗ хатӗрленӗ. Кашни пайра хӑйсен ӗҫ-хӗлӗ пирки каласа пама тӑрӑшнӑ. Электронный архивсем халӗ Раҫҫейре нумаях мар, но вӗсен пӗлтерӗшӗ халӑх валли, ҫӗршыв валли. Ҫавӑнпа та ҫав архивсене нумайрах уҫас пӗт, нумайӑш Раҫҫейре те пӗр чи пӗрремӗш вырӑнсем йышӑннӑ нумайӑш конкурссенче, электронлӑ конкурссенче. Ҫавӑншӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак издани вӑл ҫамрӑксене пирӗн архив ҫинчен тата нумайрах информаци илме пулӑшать. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Сергей Рябчиков, Республика. 19 сехет 30 минутра темӑна малалла тӑсӑпӑр. Тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра истори архивӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки унӑн директорӗ Николай Каргин каласа парӗ. Ачасене шкулта мӗн вӗрентни ҫеҫ мар, мӗн ҫитерни те пӗлтерӗшлӗ. Ку вӗсен сывлӑхне витӗм кӳрет, унсӑр пуҫне ӗмӗрлӗхех апатлану йӗркине ҫирӗплетет. Шкулти апатланушӑн чи малтанах муниципалитет яваплӑ. Шупашкарта ку енӗпе ҫине-ҫинех ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ паян пӗлӳ ҫуртне тӗрӗслевпе килчӗ. Ывӑл-хӗрне кӑнтӑрла мӗн ҫитернине хак пачӗҫ вӗсем. Ашшӗ-амӑшсен комитечӗ килсе эпир пӗрле бракераж комиссипе пӗрле ҫакӑна яланах тӗрӗслетпӗр. Вӗсем хыпса пӑхаҫҫӗ, ҫисе пӑхаҫҫӗ. Ачасем мӗнле апатне ҫинине пӑхаҫҫӗ. Тарелкӑсем пушӑ-и, тулли. Унсӑр пуҫне апата тарасӑпа виҫсе пӑхма та, поварсем мӗнле ӗҫленине пӑхма та пултараҫҫӗ. Шупашкарти кашни шкултах уйӑхне икӗ хутчен тӗрӗслев иртет. Пӗрре хула администрацийӗ ветслужбӑпа е ытти яваплӑ органпа пӗрле килме пултарать, тепре апата ашшӗ-амӑшӗн комитечӗ хак парать. Пире паян ялан пекех тутлӑ апат, вире апат ҫитерчӗҫ. Ман юратнӑ блюдо вӑл котлетпе рис. Унсӑр пуҫне ачасем кукӑль-булка ҫиме килӗштернине пӗлтереҫҫӗ. Анчах 37-мӗш шкулта буфет кӑнтӑрла хыҫҫӑн ҫеҫ ӗҫлеме пуҫлать. Ҫавӑнпа та вӗренекенсен вӗри апат ҫимех тивет. Тӗп хулари шкулсенче ирхи тата кӑнтӑрлахи апат паян 65-70 тенкӗ тӑрать. Кӑрлач уйӑхӗнче вӑл 9 тенкӗ ӳснӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланӑранпа, ашшӗ-амӑшӗн тӗрӗслевне пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑранпа апат тутлӑ маррипе ҫӑхав ҫыракансем пулман. Ҫуркунне ҫитнӗ май хура кантӑклӑ автомашинӑсен йышӗ каллех ӳсет. Пӗлтӗр ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем 1500 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланӑранпа ҫеҫ 150 ҫынна штраф тӳлеттернӗ. Тӗттӗмре ҫӳреме кӑмӑллакансемпе кӗрешме ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем ятарлӑ рейда тухрӗҫ. Хура кантӑк ҫӑмӑл машина хуҫишӗн те, ыттисемшӗн те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, тӗксӗм кантӑкпа ҫӳрекен водительсем йӗри-тавра мӗн пулса иртнине япӑх кураҫҫӗ. Йӗпе-сапара тата каҫхине вара ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва пушшех те асӑрхамаҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пек тӗксӗм кантӑксемпе ҫӳренӗрен ҫул ҫинче инкексем пулаҫҫӗ те. Палӑртнӑ йӗркепе килӗшӳллӗн умри тата айккинчи кантӑксенчен ҫутӑ 70 процентран кая мар кӗмелле. Тӗттӗмрех пулсан – штраф. Вӑл 500 тенкӗпе танлашать. Ку автомобиль водителӗ штраф тӳлес мар тесе тӗксӗм пленкӑна ҫул ҫинчех хӑйпӑтма тытӑннӑ. Анчах та ҫул ҫӳрев инспекторсен аллине вӑл ҫав-ҫавах лекрӗ. Хӑй айӑпне йышӑнмасть пулин те ятарлӑ хатӗре улталаймӑн. Ку иномаркӑн кантӑкӗсем те ытлашшипех тӗксӗм. Автомашина водителӗн полици ӗҫченӗсемпе сӑмахлама кӑмӑл пулмарӗ. Иномаркӑна нумай хӑвалама тивмерӗ, водитель хӑй урхамахне пӗр кафе ҫумне лартса хӑварнӑ. Халӗ тӗксӗм кантӑкшӑн ҫеҫ мар, документсемсӗр ҫӳренӗшӗн те штраф тӳлеттерме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов. Паян ирхи 9 сехетре Энгельс урамӗнче автобус хыпса илнӗ. 2004 ҫулхи ПАС маркӑллӑ автобус 159 маршрутпа ҫӳренӗ. Шупашкартан Муркаша ҫынсене турттарнӑ. Халӗ ку автобусран тимӗр кӑшкарӗ ҫеҫ юлнӑ. Инкек вырӑнне пушарнӑйсем кӗске вӑхӑтра ҫитнӗ пулин те автобуса ҫӑлса хӑварайман, пӗтӗмпех ҫунса кайнӑ. Телее, автобусра ҫак самантра пассажирсем пулманран ҫынсем шар курман. Техника хыпса илни пулкалать. Пӗлтӗр 24 техника ҫулӑм айне пулнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ республикӑра 12 автомашина ҫуннӑ. Чылай чухне ҫак пӑтӑрмахсем двигатель юсавсӑрлӑхӗ пула сиксе тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та автомобиль хуҫисене питӗ тимлӗ пулмалла, хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнма асӑрхаттарас килет. Халӗ пушар сӳнтерекенсем тӗпчев ирттереҫҫӗ, пушар сӑлтавне палӑртаҫҫӗ. Пермь хулинче общество палати йӗркеленӗ сообщество форум вӗҫленчӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсемпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчен пин ытла ҫын хутшӑннӑ унта. Чӑваш Енри икӗ программа пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Максим Забалуев Чӑваш Республикинче автомобилистсен ассоциацине ертсе пырать. Ҫул ҫинчи йӗркепе право культурине аталантарас тӗллевпе Максим тӑтӑшах ҫӗнӗ майсем шырать. Хальхинче вӑл «Хӑрушлӑхсӑр ҫул» проект сӗнет. Ятарлӑ приложени урлӑ, калӑпӑр, аварисемпе ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑк пирки пӗлме май пулӗ. Унсӑр пуҫне мастер-классем ирттересшӗн. Опытлӑ водительсем тин ҫӳреме пуҫлакансене ҫул ҫинчи кӗтмен лару-тӑруран мӗнле тухмаллине вӗрентӗҫ. Программӑна Атӑлҫи тӑрӑхӗнче тӑхӑр регионта хута ярасшӑн вӑл. Иккӗмӗш ҫӗнтерӳҫӗ. Президенчӗ, «Эпӗ гражданин» ҫамрӑксен юхӑмне ертсе пыракан Роман Васильев. Вӑл Конституцие тата суйлав йӗркине пӗлме май паракан квест-вӑйӑ сӗнет. Унпа Чӑваш Республикинче тата Атӑлҫи регионӗсенче 5000 яхӑн ҫамрӑк паллашнӑ ӗнтӗ. Халӗ ҫӗнӗ ыйтусем хатӗрлесе вӑййа йӗркелекенсем Раҫҫейри 40 региона ҫитесшӗн. Чӑваш ҫамрӑкӗсен пуҫарӑвӗсем Раҫҫей Общество палатин «Перспектива» проекчӗн пулӑшӑвне пӗрремӗш хут тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Екатерина Куприна, Олег Якимов. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне тата чӑваш чӗлхи кунне халалласа кӑҫал та пӗтӗм чӑваш диктанчӗ иртет. Ӑна ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче чӑвашсем пурӑнакан тӗрлӗ ял-хулара йӗркелеҫҫӗ. Акцин тӗп тӗллевӗ – чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшне, сум-хисепне ӳстересси. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ кӑҫалхи диктант тексчӗн конкурсне ирттерет. Ятарлӑ комисси ячӗпе килнӗ ӗҫсене Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтне электронлӑ адреспа ярса пама е леҫме ыйтаҫҫӗ. Пӗтӗм вырӑс диктанчӗ ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче иртет. Йӗркелӳҫӗсем кӑҫал та ҫак пуҫарӑва ҫӗршывӗпе 150 000 ҫынран кая мар хутшӑнасса шанаҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – вырӑсла тӗрӗс ҫырма пӗлнине тӗрӗслесси. Диктант географийӗ ҫулсерен анлӑланать. Пӗлтӗр вӑл Раҫҫейри тата тӗнчери 548 хулара иртнӗ. Унта Чӑваш Енре пурӑнакансем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Артист мар мӗн пӗчӗкрен художник пулма ӗмӗтленнӗ вӑл, ҫапах та шӑпа ӑна театра илсе ҫитернӗ. Паян Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Василий Павлов хӑйӗн 65 ҫулхи юбилейне уявлать. Сцена ҫинче, кураканпа пӗрле. Ҫак самантра Ҫамрӑксен театрӗнче «Пирӗн атте авланать» спектакльти Николай Странный сӑнарне калӑплать. Василий Павлов артист кун-ҫулне пукане театрӗнче пуҫланӑ. Унтан ҫамрӑксен театрне лекнӗ те 45 ҫул ҫак сцена ҫине тухать. 100 ытла сӑнар калӑпланӑ. Ытларахӑшӗ тӗп рольсем. Шупашкарти савнири Ҫтаппан, Ма кӗскешӗ яш ӗмӗрти Карачӑм, Вӑрланӑ телейри Михайло, Арканнӑ юратури Евгений Ларин, Айтарти Айтар, Лир патшари Лир патша. Пӗлӗр, виҫ пая пайларӑмӑр эпир патшалӑха. Татӑклӑн шутларӑмӑр. Шухӑшсемпе ӗҫсен йывӑрлӑхне тиес терӗмӗр. Ҫамрӑксем ҫине юлнӑ ҫулсене пӗр шӑксӑр ирттерес танкӑлтатса. Кун пек телей кашни артиста лекмест. Эп романтикӑллӑ герой тесе шутланӑ-ха яланах. Мана ҫав тери килӗшетчӗ Ромео сӑнарӗ. Ывӑл ача ҫуралсан эп астӑвап арӑм патне больницӑна карӑм та ачана мӗн те хумалла хайхи. Эп хут ҫине ҫырса хутӑм пысӑкпа Ромео тесе ҫапла чӳречерен кӑтартрӑм арӑма. Арӑм мана капла туса кӑтартрӗ. Ун чухне ӗнтӗ ҫав тери Ромеона пӗлес килетчӗ. Лара-тӑра пӗлмен ҫын, ялан хастар та вашаватскер, театрта артист кӑна мар, профсоюз ертӳҫи те. Паянхи ҫамрӑксемшӗн вара вӑл вӗрентекен, тиркекен мар, чи малтанах хавхалантаракан ҫын. Пӗлетӗн-и, сан ҫак япала пулмасть, ак ҫапларах тумалла тесе сана ӗнентерекен, шантаракан, ху пултарнине эп чӑнах та пултаратӑп тесе ӗненме пулӑшакан ҫын кирлӗ. Ман пурнӑҫра Ун пек ҫын вӑл Василий Иванович Павлов пулчӗ. Эпир темле ӗмӗр тӑршшӗпе пӗрле-пӗрле ӗҫлесе ҫавӑн пек арӑмпе пушки пӗрле пӗр ҫын пулса каяҫ вӗт пӗр ҫемьере. Ҫавӑн пекех пулса кайнӑ иккен. Ак Шупашкарти савни 20 ҫул иртсен кӑлартӑмӑр та ӗмӗр тӑршшӗпе ҫавӑн пек муритленсе ӗҫлесе вӗсем телей тупаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, тарӑхаҫҫӗ, макӑраҫҫӗ, пӗр-пӗрех юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Ҫавӑн пек ӗҫлесе ирттертӗмӗр ӗнтӗ. Талантпа пултарулӑх пурри театр ӗҫӗнче ҫителӗксӗр тет Василий Иванович. Ушкӑнпа пӗр шухӑш патне пырса тухма та, режиссерпа пӗр чӗлхе тупма та тата ытларах вара ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме пӗлмелле. Сцена ҫине тухма именеттӗмччӗ, режиссерсемпе калаҫма именеттӗмччӗ яланах. Вот ирхине пирӗнпе режиссер калаҫу ирттеретчӗ. Мӗнле те пулса вот Унта ҫитменлӗхсем пирки калаҫу яланах шутлатнӑччӗ, кӑна мана каларӗ. Апла пулсан ман ҫав ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшмалла. Ну, парӑнса ӗҫленӗ, юратса ӗҫленӗ ҫак ӗҫе. Урӑх театр шыраса ҫӳремен, урӑх ӗҫ шыраса ҫӳремен. Енчен те шӑпа ҫавӑн пек килсе тухрӗ пулсан, ман ҫак хӗресе йӑтса пымалла пулсан, ман ҫав хӗресе тивӗҫлӗ йӑтса тухмалла пурнӑҫ тӑршшӗпе. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче пысӑк концерт ирттерчӗ. Уява ҫитсе курайманнисем ӑна пирӗн эфирта хаклама пултарӗҫ. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юра шӑратман. Александр Васильев, Андрей Кузнецов, Валентина Кузнецова, Константин Рязанов, Алексей Шадриков, Катя Петрова, Татьяна. Ҫавӑн пекех Асанне электрик шоу, Дуняша стайл, Ҫил арман ушкӑнсем тата ыттисем те хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Вӗсем куракансене юратнӑ тата тин кӑна ҫырса кӑларнӑ юрӑсемпе, дуэтсемпе савӑнтарчӗҫ. Концертӑн тепӗр илемлӗ саманчӗ Улатӑр епархийӗн миссионерӗсен уйрӑмӗн председателӗ Сергий Горохов диакон юрлани пулчӗ. Концерта туллин Чӑваш наци телевиденийӗн эфирӗнче пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 18 сехет те 30 минутра курма май пулӗ. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур. Сана тупатӑп эсӗ пур. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе ыранччен сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.